ga o Mere Rokono, Sui ni Kabula. Vakanananu sara tiko mai Noosa, mai Queensland, ena siga vinaka edaidai. Moce mada, Doctor Moape Bavou. Au vakatulou saka e Viti raraba, noqu serekali lekaleka meu vakaraitaka me baleta e dua na bula yaga, Doctor Moape Bavou, na vuniwai kilai levu vei keimami na marama e Viti raraba. Dina kina na vosa ni Kalou e kaya ni solia o Jiova, ena kauta tani tale ga o koya. Keimami mosita ka mai lolositaka ni a solia mai o Jiova e dua ka kena dau ni kilai keimami ka veivuke vei keimami na marama. Keimami kalougata na veimarama ni veiyasana ni keimami mai sotava e dua na turaga yalovinaka ka liga mana. Ia sa isolisoli dina ga mai vei Tamada, o cei me warai ni tagi ni sa kaci o Tamada. Levu na veika keimami lako curuma na marama, veimate lelevu, vakasucu kei na so tale. O ni kena vuniwai ka matau na veivakayaloqaqataki, ni o sa kena liga mana soli dina mai vei Tamada mai lagi. O yau saka e dua vei ira au mai tagi, niu lako curuma e rua na sele lelevu mai vei kemuni, io au lomani. Sega ni wili kina o ira tale na veiyadi. Vinaka Turaga na veivakabulai lagilagi. Ni Turaga matadredredre ka ni Turaga vosavosa vinaka. Kilai levu tu ni keimami dau yaco yani na marama. Neimami leqa kei na vuka ni yalo o ilei Turaga. Doctor Moape qai kaya, ko ni leqa gone marama, mai seavu tu kina na neimami rarawa. Isa vinaka Apa Tamaqu, na bula yaga kei na liga mana, ra tadu bula na isolisoli mamada na veisele lelevu, ni o ni turaga vuku ka yalodina, sega vakadua ni o ni vakasuka. Noqu vakayatuyatu me sa mai cava, vinaka saka Turaga, e dua na luvemuni e sa mai yaga. Viti kei vuravura ra mai lolositaka. He did so much for our community, taking care of everyone. Doctor Moape, God decided for you to have a rest. He took one of the best angels, so that's why we are sad. We lost a good doctor and friend. You have fought the good fight and have finished the race and remain faithful till we meet again. My heart goes to your sweet family, Doctor Moape. May peace and comfort of God the Father with you all. Let not your heart be troubled. We all believed in God. You will be missed by many and be missed by your family. Au kerea meu vosoti, meu sa lesu tale ki na noqu loqi. Au tu yawa yani kau vakanananu voli. Au gadreva meu wasea tu ga yani na noqu lolosi. Moce mada Doctor Moape, eda na qai sota tale. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, kena igole sara mai Queensland ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Au na veisureti, vola na nomu serekali. Qai email taka ga mai maria@vitifm.com.fj. Qai nanamaki tiko ena Moniti ki na Vakaraubuka, veimama ni 9. Rawa ni na qai rogo tale tiko yani.